Felly 20 yn ymgeisio yn y dosbarth yma. 20 wedi troi fyny o dan y beirniad. Felly maen nhw wedi gwneud I sioe unigol. Ie wir, yma fe off, Geraint Thomas, Brydfa, Telynau. Oedd e off fel milgi I gael pip. Felly mae yna gysadlu brwd wedi bod yn nosbarth y Merlod Cymreig o Teip Cob. Y Caseg Wag 8 oed a throsodd sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Mae'r cyffyle wedi gosod, ond does gyda ni'r un penderfyniad eto. Ar y brig mae Blue Haven Little Miss Perfect ar hyn o bryd, ond yw'r beirniadu heb orffen eto. I ni wedi gweld newidiadau yn digwydd yn y dosbarthiadau cynt. Felly bosib fydd yna newidiadau yn y dosbarth yma hefyd. Mae fe wedi newid ambell I beth, odyw e? Mae ambell I geffyl wedi dod fyny o'r ail res i'r res cyntaf. Mae yna dipyn o newidiadau wedi bod yn y dosbarth cyntaf. Yn dilyn y sioe unigol. Bosib fydd yna newidiadau yn y dosbarth yma hefyd. Dyw ddim yn un sy'n danfon yn ôl allan. Mae yn dueddol o dynnu nhw fyny yn y rhes. Ydy, mae'n rhoi sylw I bob anifel. Yr ail linell yn cael I lygad. A fel ni'n gweld, yn yr wasgod goch, teg at y gogledd. Wen, mae fe'n mynd I newid pethach to. Mae fe'n hala nhw mas I gael cipolwg. Danfon nhw allan to hyn, ydy. Cadw ni gyd ar ochr yn sedd. O, ne, ie, oedden nhw'n mynd neu nag I nhw, odyn. Felly teulu Costello, Blue Haven, Little Miss Perfect ar y brig ar hyn o bryd. Scott Gibbons sydd yn arddangos yr ail. Dwi'n meddwl... Glynwyn Vespa, wedyn ni. Ie, a wedyn John Kirk, dwi'n meddwl yn drydydd. Stalins Daniel ar hyn o bryd. Nawr te. Mr Thomas, beth wyt ti'n mynd I wneud? Odi, mae'r 4, 5, 6 gyntaf yn agos iddi gilydd. Maen nhw'n anifeiliaid da, yn dyn nhw. Rhywun sy'n deall yr adran C yn gallu weld ni. Ie, maen nhw'n debyg iawn I gilydd yn dyn nhw ran patrwm. Am Caseg Wag, maen nhw'n disgwyl yn anferth yn dyn nhw. Felly'r gŵr holl bwysig, Mr Geraint Thomas o Frydfa Telynau, fe yw'r beirniad y Merlod Cymreig o Teip Cob, sef yr adran ec eleni. Caseg Gweigion hun sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Mae yna penderfyniad. Felly, wel, mae'r gaseg Blue Haven Little Miss Perfect wedi hawlio I lle, wedi cadw I safle cyntaf yn y dosbarth y Caseg Gweigion hun yn yr adran ec, sef y Merlod Cymreig o Teip Cob. Mae yna newidiadau wedi bod. Os. Mae'r un oedd yn ail wedi cymryd lawr i'r 5ed safle ac wedi dod fyny o'r trydydd safle. Mae Mr John Kirk sydd yn byw heb fod ymhell o'r safle yma. Bosib bod John wedi medru cerdded y gaseg yma i'r sioe, mae'n byw mor agos. John Kirk, Brydfa Donis, ond y gaseg Stalins Daniel, Caseg Wag. Fi'n meddwl mai Holly Roberts sy'n arddangos yr un yn drydydd ar hyn o bryd. Ie, Holly Roberts a Ross Thomas, gyrnos Welsh Roselle. Felly dyna'r 3 ar y brig ar hyn o bryd, yn bedwerydd wedyn teulu Jones Fronarth, Miss Pendleton. A wedyn Glynwyn Vespa wedi cymryd lawr o'r ail safle i'r 5ed safle. Yn 6ed wedyn, mae amsel gan Evans. Brydfa Eglwys Fach. Eglwys Fach Little Gem. Cael y lwyddiant
gyda'r gaseg eglwys fach Nelly, mynd ar gil bencampwriaeth yr adran dy, y ddoi. Mae yn dal i edrych. Dim ond i fod yn siŵr, fi'n credu, fi'n gobeithio fydd neithau ddim newid ar hyn o bryd, ond ie, dim ond. Mae yna benderfyniad. I fod yn Mae'r sicr. het wedi diosg. Carl Costello. Felly Blue Haven, Little Miss Perfect sydd yn mynd â hi. Yn dipyn o gaseg, fyddwn ni'n dweud. Mae dipyn o faint yn perthyn iddi. Mae'n ddeniadol iawn, yn diwy. Odi ar y diwrnod, mae'n sefyll mas i fi yn y wrth gwrs wrth y march gornoeth Mr Humphreys ac allan o'r gaseg, synod Rose Victoria. Costello's, teulu'r Costello wedi magu hi. A Mr John Kirk. Starlan Daniel, ie. Ie. Wrth y march, Donis Flash Harry. John New Brydfa Donis. Yn wir. Ac allan o Donis Lucy Lockett. A wedyn Holly Roberts a Ross Thomas gyrnos Welsh Roselle. Wedyn yn bedwerydd, David Jones yn dangos ffron ar Miss Pendleton. Miss Pendleton wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y cylch ma dros y gorffennol, cynta o odi. 295 a 296. Mae Bwn Cymru yn bach iawn o noddi yn y sioe lenni ac yn dymuno pob llwyddiant i bawb sy'n cystadlu beirniadu neu'n ymweld â'r sioe. Rydym yn mwynhau perthynas ac agos gyda'r gymdeithas wrth gynhyrchu darllediadau byw o'r sioe a'r sioe eang ar gyfer S4. Gan bach i ddychwelyd i'r maes ar gyfer y sioe lenni mwyn mwynhau bwrlwm a chyffrodd cystadlu safonol iawn sydd o hyd i weld yn y sioe. So, before we commence the Shire's class this year, in the corner of the main rail, I'd like to take the opportunity to thank our sponsor for the first two classes, classes 295 and 296. Blue Cymru is proud to sponsor the Royal Welsh Agriculture Show and ensure competitors, adjudicators and visitors will have success. Blue Haven, Little Miss Perfect yn profi i bod yn berffaith. Teulu'r Costello yn mynd ar dosbarth y Caseg Wag hun yn adran y Merlod Cymreig o Teip Cob. This year to enjoy the excitement of the high standard of competition, which is always to be seen on the showground. Well, dyma fi gyda Blue Haven, Little Miss Perfect, and she certainly was that for you today, wasn't she, Vic? She was a bit complete shock. My voice is shaking. I'm shocked. What does it mean to win here at the Royal Welsh? Is this your first win? No, she was pulled top last year and then unfortunately dropped to second, but this is her first win now. Well, that is fantastic. It's quite a run in there. I don't envy you at all in this mud. How did you find it? It's challenging to say the least, but she's a good mare. She's an easy mare, so I can't complain. Well, huge good luck now for the rest of the day at llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Dyna ni, y canlyniadau ar gyfer y dosbarth i Caseg Wag neu adfeich 8 oed.